Nise, seo an 10mh bliadhna de dhuaisean FilmG. This is the 10th year of FilmG. Nach cuir sibh fàilte shònraichte air presentairean na h-oidhche. Please give a special welcome to this evening's presenters, Fiona NicCoinnich agus Niall Iain Dòmhnallach. Feasgar math agus fàilte dhuibh uile chun an Old Fruitmarket ann an Glaschu agus an 10mh bliadhna de dhuaisean FilmG. Agus uair eile, tha mi fhìn, Fiona, agus tha Niall Iain toilichte a bhith nar cuideachd agus 's e tha math na h-uiread agaibh aig an cruinn còmhla airson a' cheann bliadhna sònraichte seo a chomharrachadh. Tha oidhche air leth againn dhuibh a-nochd, duaisean agus moladh ann am pailteas, rionnag no dhà a' nochdadh air an àrd-ùrlar a bharrachd oirnn. Bidh sinn a' leigeil do aoighean sònraichte facal no dhà a ràdh cuideachd. Mo dh'fhaoidte, gu dearbh, 10 bliadhna, càit an deach an ùine? Agus 's cinnteach gu bheil sibhse ag aontachadh gun do rinn Fiona rud beag nas fheàrr thar nam bliadhnaichean na rinn mi fhìn. We are contractually obliged to mention my grey hair in every single FilmG. Apparently it's hilarious. Basically, this is what Holly Willoughby and Philip Schofield looked like about 10 years ago. So, to you, indeed, a warm welcome to you all to FilmG 2018. It is a pleasure and an honour to be here with you once again in the Old Fruitmarket to celebrate the best entries for this year's FilmG. And it is, of course, a very special occasion because we are celebrating the 10th anniversary of the competition. And indeed, it's hard to believe that it's been 10 years almost to the day since the first FilmG was held in a much smaller venue in Inverness. And that was a great night, and we're sure that this will be too. As ever, there'll be plenty of awards handed out, a few stars joining us here on the stage, and we'll be going backstage and in and amongst yourselves as well to see what you're up to. So you have been warned. Now, since its inception in 2009, we've had four different Doctor Whos. We've gone from twerking to planking to dabbing. I'm still none the wiser. It's become enshrined in law to listen to Ed Sheeran, and still to this day, nobody actually knows what the G in FilmG stands for. G. Gaelic. Oh, is it? Oh, that's really clever, actually. Now you mention it. Half-assed. Anyway, in that time, the competition has gone from strength to strength, and we're pleased to say that this year was no exception. Now, I hope you've all managed to get online to watch some of the fantastic films from this year's entries and the crop of filmmakers we have this year. And if you haven't, don't worry, you will get an opportunity to see some of them throughout the evening. Gun teagamh, 's math a rinn a h-uile duine dh'fheuch agus a thug pàirt, agus chì sibh oidhirpean cuid dhiubh thairis air an oidhche. Agus am-bliadhna 's a-rithist, tha sinn a' craoladh beò air an eadar-lìon le bhith a' cleachdadh filmg.co.uk, agus mar sin, tha sinn a' cur fàilte oirbhse aig an taigh cuideachd. 'S math gu bheil sibh còmhla rinn. Bidh prògram fad uair a thìde bhon tachartas a' dol a-mach air BBC Alba Oidhche Dhòmhnaich cuideachd aig 9 uairean, 's mar sin, feuch gum bi sibh modhail. Chan fhàs sibh às le càil sam bith am-bliadhna. Tha sibh gu bhith air an telly. Uill, bidh a' chuid as motha agaibh cleachdte ri bhith a' faicinn obair FilmG tro na meadhanan sòisealta. Ach a-nochd, tha sinn a' toirt an cothrom dhuibhse ur mac-meanmna a chleachdadh agus ur sgilean cruthachaidh a chur gu feum. Nis, dìreach airson beagan spòrs, carson nach fheuch sibh fhèin air dealbh, boomerang no video a thogail agus a chur thugainn air Instagram airson an 10mh co-là-breith aig FilmG a chomharrachadh. 'S e, tha sinn a' dol a ruith farpais air Instagram tron oidhche. Chì sibh stuthan air ur beulaibh a-nise, mar sin cleachdaibh na speech bubbles, na moustaches, dè eile a th' againn, hashtags, agus tog dealbh. Faodaidh sibh prop sam bith eile a th' agaibh ri làimh a chleachdadh cuideachd. Deasaich iad, cleachd filter, cleachd emoji, agus stop air Instagram iad leis a' hashtag, hashtag FilmG10. Thèid am farpais a dhùnadh às dèidh an eadar-ama agus thig na britheamhan còmhla ro dheireadh na h-oidhche airson an dùrachd as fheàrr a thaghadh. Our Instagram competition is back. Instagram. Did I say Instagram? Instagram. Instagram competition is back. Thanks for pointing out my mistake. It's back this year, and we're looking forward to receiving the most creative FilmG birthday message using a photo, boomerang, or indeed a video. Now, you can use some of the props we've left on your tables there. There are plenty of them, or anything else, or indeed anyone else you find close to hand. Our competition is also open to everyone watching at home too, so why not take a boomerang or a photo, making sure there is some Gaelic in it, please. That is very important. And maybe take your inspiration from this year's FilmG theme, which is Fearing or Truth. And remember to post it to Instagram using the hashtag FilmG10. Now, the winner will be decided towards the end of the night and will receive a fab mobile phone projector. You just stick it on your phone, turn out the lights, and watch your favourite FilmGs. Gu dearbh, 's math, tha mi an dòchas gun tèid gu math leibh leis a sin. And please remember to make your profiles public for this evening so we can see what you're posting. Now, before we get going, just a quick note to the winners. Once you've received your award, you'll be invited backstage for your photographs and certificates and possibly some Facebook live chat. So make sure you've got some funny banter prepared. Tha e cheart cho math dhuinn, if we can do it, you can. Tha e cheart cho math dhuinn dol a Ghòrd, ma tha thu deiseil. Dè a' chiad duais a th' againn an-diugh? Uill, Fiona, tha sinn a' dol a thòiseachadh le duais gu tur ùr. Nì sgeanaich sgioba FilmG gun robh iarrtas ann bho na bun-sgoiltean filmichean a dhèanamh, agus mar sin chaidh duais a stèidheachadh airson am film as fheàrr bho bhuidheann òigridh aig aois bun-sgoile, agus tha an duais seo air a mhaoineachadh le Fèisean nan Gàidheal. Nise, airson an duais seo a thoirt seachad, tha banrigh saoghal craolaidh na Gàidhlig, tè a tha làn thàlant agus comasach a chluinneas sibh air Rèidio nan Gàidheal gach feasgar agus air Radio Scotland. Chan e a-mhàin sin, ach bidh i tric a' nochdadh air na sgrìonaichean againn air BBC Alba. Nach robh sinn na cuideachd a-rithist airson fàilte a chur air Bliadhna Ùr 2018 air BBC Alba le cèilidh sgoinneil. 'S nach do ghoid i Nèill Iain airson a bhith còmhla rithe tron a' phrògram sin. Not here, we've spoken. Chan eil an dàrna dragh sam bith dhòmhsa ach Not now, not now, Fiona. Cuimhnichidh sinn air sin. Tè cho stylish 's a chì thu, agus cho snog leis sin cuideachd, a chàirdean, nach cuir sibh fàilte chridheil air Cathy NicDhòmhnaill. Halò, a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Ò, mo chreach-sa, thàinig mise nas fheàrr na sin. How's everyone? Yes! That's more like it. An toiseach, bu mhath leamsa meal-a-naidheachd a chur air FilmG airson na clach-mhìle seo a ruighinn. 10 bliadhna agus iomadh bliadhna eile dhuibh anns a h-uile dòigh, mar sin, meal ur naidheachd. Tòrr mheal-a-naidheachd gu bhith a' dol air adhart a-nochd, mar a tha fhios agaibh. Agus bu mhath leam dìreach a ràdh gu bheil e cho math a bhith seo a' faicinn, uill, òigridh cho cruthachail aig àm a tha gu math dìochuimhneach agus gu math dùbhlanach, ach 's e cothroman math a th' ann dhuibh. I just wanted to say, well, congratulations to FilmG. Big thanks to everyone for taking part in this year's competition, and very many congratulations on all your hard work, all your wonderful creative input, and especially when it comes to younger generation, I mean the young generation who've been really kind of brought in to proceedings this year, and that's, you know, that's to be welcomed, surely. These are challenging times, but I'm a firm believer in when times are challenging, that's when we're at our most creative. It gives us the opportunity to push ourselves, to force ourselves to be creative. So please, take every advantage of every opportunity you get and do well and enjoy yourselves. Enjoy yourselves tonight. It's my pleasure to look or to announce the shortlist now for the best youth group film, sin agaibh buidheann òigridh aig aois bun-sgoile. Bheiribh sùil orra. A Lorg na Fìrinn le Bun-sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Daibhidh, tha thusa fo ghrèim. Ah! Cò thu? Is mise Calum Philip. Dè? Chuir sibh an duine ceàrr, cha do rinn Daibhidh rud sam bith. OMC, o mo chreach, feumaidh mi èisteachd, taigh mòr a' Philip. Tàlant an Taobh Siar le Dealanaich. Tha mi a' dol a dhèanamh rap dhuibh. Agus cò às a thàinig an inspiration airson rap Gàidhlig? Eminem. Siuthad ma-thà. B' àbhaist dhomh a bhith a' seinn ach dh'fhàg an cùitean. Is nuair a thòisich mi le rap, chòrd e ri mo chat, 's i a-mach. Cruit Crogaidh le Sgoil an Ìochdair. Ò, èist, nach can rium gun do bhrùth sibh am putan, cha do ghleus sibh sìon. Clicker, clicker, 's i gu Snapchat, Instagram, Facebook, Twitter, Fitbit, Google Images. Clicker, clicker, 's cosg airgead. Bake Off Mòr na h-Alba le Bun-sgoil Ghàidhlig Ghleann Dail. Agus seo far a bheil an dùbhlan fhathast as duilghe. Feumaidh sinn a' feitheamh gus a-màireach airson a' faicinn na cèicean agaibh. Seo a-nis. Sin agaibh tàlant, sin agaibh riochdairean agus stiùirichean òga. Agus thèid mi an urras gum faic sinn tòrr a bharrachd bhuapa sna bliadhnaichean a tha romhainn. Okay, well, that's the short list. Let's look at the winner. Best Youth Group Film. And this year, on FilmG's 10th anniversary, the winners are Tàlant an Taobh Siar le Dealanaich. Tapadh leibh, cha robh dùil againn ri seo a-nochd idir. Chòrd e rinn gu mòr am film a dhèanamh. Bha sinn cho toilichte gun robh an roinn ùr seo ann airson buidhnean an òigridh son CnaG. 'S aithne gum faigh sinn grèim air òigridh aig an aois seo agus am beatha againn tro na bliadhnaichean a tha ri thighinn. Taing do MG Alba agus Cànan son an oidhche seo a chur air dòigh. Tha mi an dòchas gun cùm sinn oirnn a' dèanamh filmichean son bliadhnaichean mòra ri thighinn. Agus mo thaing do Bhòrd na Gàidhlig agus Comunn na Gàidhlig airson cothrom a thoirt dhuinn rud mar seo a dhèanamh. Agus gu sònraichte, feumaidh mi taing a thoirt dhan a h-uile duine a chuidich le bhith a' tarraing an film ri chèile agus gu sònraichte Sgoil an Taobh Siar a bha cho cuideachail a thaobh a bhith ag ionnsachadh na loidhnichean leis an òigridh. Agus aig an aois gu bheil iad, rinn iad math dha-rìribh leis na bha aca ri dhèanamh. So, tha fios agam gu bheil Calan ag iarraidh rudeigin a ràdh cuideachd. Tapadh leat a h-uile duine agus dìreach tapadh leat gu CnaG agus an tidsearan againn. Agus math a rinn, sgioba òg sin bhon Taobh Siar, còmhla ri Marina, oifigear Comunn na Gàidhlig. Agus bu chòir dhaibh stigeadh le Marina, oir tha sgioba Tàrnanaich air dèanamh uabhasach math thairis air na bliadhnaichean cuideachd. Lucky charm a th' innte dha-rìribh. Gu cinnteach, agus tha tàlant ann am pailteas air thaisbeanadh an sin, agus ma tha sibh ag iarraidh encore, agus 's cinnteach gu bheil, cuimhnichibh gu bheil na filmichean gu lèir rim faicinn uair sam bith a thogras sibh fhèin, filmg.co.uk. Nise, carson nach cùm sinn oirnn le duaisean Gàidhlig ma-thà, luchd-ionnsachaidh agus fileantaich, agus cò a b' fhreagarraiche airson an duais seo a mhaoineachadh na Sabhal Mòr Ostaig. Nise, saoil cò tha a-staigh a-nochd à Slèite. 'S àbhaist dhaibh a bhith faisg air an toiseach. Boyd, càit a bheil e, agus Iain Thormoid. Is na big wigs shìos an sin, agus Iain Thormoid shìos an sin. Nise, bu chòir dhuinn a ràdh gu bheil sinn a' guidhe, tha sinn a' guidhe gach math dhan dithis agaibh nuair a leigeas sibh seachad ur dreuchdan am-bliadhna 's ri sibh an t-uabhas a dhèanamh dhan chànan. Na gabh dragh, tapaidh sibh air a' guest list airson an ath-bhliadhna, ma bhios sibh modhail a-nochd. On now to our awards for Gaelic, both fluent and learners, and which are sponsored by Sabhal Mòr Ostaig. And as Fiona just mentioned there, we wish both Boyd Robertson and John Norman MacLeod all the very best for their upcoming retirements after many years of dedicated service to the college and Gaelic in general. I think they're And I'm pretty sure tonight will be just the first of many leaving parties. Now, I guess the question both of them will probably now be asking each other is, well, dè a-nis? And perhaps they'll be able to get some tips for adventures and escapades from our next two presenters. To announce the winners of the Gaelic categories, please welcome the stars of long-running BBC Alba Kids show, Dè a-nis? Derek McIntosh and Annabelle MacLennan. Nise, mar a bha mi ag ràdh, Annabelle, na gabh cus dragh mu dheidhinn a-nochd, chan eil duine sam bith cudromach san luchd-amhairc. Ò, Davy Walker, Bill MacLeòid. Co-dhiù, feasgar math dhuibh, a chàirdean, tha e na thlachd mhòr dhomh fhìn 's do dh'Annabelle a bhith an seo nar cuideachd a-nochd, agus gu h-àraid FilmG a' comharrachadh a bhith 10 bliadhna a dh'aois. Duilich a chreidsinn gu bheil 10 bliadhna air a dhol seachad bhon a thòisich e. As Derek said, we're very happy to be here tonight, especially on the 10th anniversary of FilmG. And we'll move on to the nominations for the first award tonight, Duais Ghàidhlig an Luchd-Ionnsachaidh. Mairead le Acadamaidh Allt a' Mhuilinn. Bidh faic agad far an do choisich thu amadan. Beul nam Breug le Acadamaidh Chùil Lodair. Feumaidh tu an fhìrinn innse. A bheil bràmair agad? Chan eil. An Sgoil as Miosa le Acadamaidh Alanais. Dealganan. Sin gu leòr. That as well. Yeah. A' Bhean-aodach le Ìle Bheò. Abair taibh, a Chait. Tha mi a' smaointinn a bhith quite eagalach no rudeigin ann an sgeulachd Mhanaich. 'S cò tha leibh? Nì sinn na peanntaichean. A' bruidhinn air sgeulachdan Mhanaich, tha sgeulachdan gu leòr stèidhichte air a' cheann deas den eilean. Mar Goraidh Chròbhainn. Agus a' buannachadh an duais seo tha Annabel, bheil na speuclairean agam agad? Ò, tapadh leat. And the winner is A' Bhean-aodach le Ìle Bheò. Chan urrainn dhuinn a chreidsinn gun do bhuannaich sinn. Bu mhath leinn taing a thoirt do Lynn MacDonald, Miss Reid, Mrs Mitchell, Miss Fury, Maighstir Weatherhogg, Danny Barker, Neil Baker, Artala Estates, Chris NicAntuair, Vicky NicDhòmhnaill agus Comann na Gàidhlig. Tha sinn air ar dòigh agus an dòchas gum bi an ath-bhliadhna cho soirbheachail. Tapadh leibh. Uill, 's math a rinn muinntir Ìle sin agus abair 's e criù a bha còmhla riutha, abair liosta. Air ais ma-thà gu Derek agus Annabel airson duaisean nam fileantach. Meal do naidheachd, Ìle Bheò. Chan eil mo chuimhne cho math sin, uill. Tha sinn a-nis, mar a thuirt Fiona, a' dol a ghluasad air adhart gu duais Ghàidhlig nam fileantach. Rud a tha a' còrdadh riumsa cho mòr mu dheidhinn FilmG, 's e gu bheil e math airson a bhith leasachadh sgilean clann an latha an-diugh. Tha e math dhan chànan agus tha e math airson a bhith a' toirt coimhearsnachdan agus sgoiltean Gàidhlig air feadh Alba cruinn còmhla ann an dòigh a tha spòrsail. Nach gabh sinn sùil ma-thà air an fheadhainn a bha soirbheachail gu leòr fhaighinn air a' gheàrr-liosta airson an duais seo. Sgaradh Tuinn nan Linntean le Eòin Cuimeanach. An-diugh, tha mi a' dol a ghabhail ceum air ais nan tìm airson an fhìrinn a lorg. Tha mi a-nis a' teannadh air an eilean far am faicear iomadh linn de dh'eachdraidh. Anns a' bhliadhna 671, sheòl Mac Rua à Èirinn a dh'Alba. Mèirleach na Maze le Sgoil MhicNeacail. Is mise Dolina Dhòmhnallach agus an-diugh còmhla rinn tha Iain Aonghais a' bruidhinn beagan mu na caoraich ainmeil aige a tha air tòrr duaisean a bhuannachadh. Nach innis sibh beagan mu na caoraich, Iain? Uill, a Dholina, innis gu dearbh. Tha na caoraich seo dìreach mìorbhaileach, 's bidh iad a' buannachadh a h-uile duais air an eilean. Tha mi uabhasach pròiseil. Thèid mi dìochuimhneachadh, bidh iad a' toirt a-steach gu leòr cha-ching. Na Fiaclan Fìrinneach le Sgoil Bhàgh a' Chaisteil. Gur ag innse nam breugan, tha e dìreach gam nàrachadh. Ben, càit a bheil do phort-dachaigh? Tha mi duilich, uill, dh'ith an cù e. A-rithist? Feumaidh tu dèanamh cinnteach nach eil an t-acras air a' chù agad. Sireadh na Fìrinn, le Anndra Cuimeanach. Creag, agus bha an t-uabhas ann. Tha sinn aig mullach a' Bhàighte a-nis, agus tha na seallaidhean cho brèagha a-mach an taobh sin. Tha mi glè thaingeil dha mo mhàthair gun tug i dhomh an cèic blasta a tha seo. Agus a' buannachadh Duais Ghàidhlig nam Fileantach a-nochd, tha... Nì mi a-mach e. Agus gu math airidh cuideachd. Meàrlach na Mèas le Sgoil MhicNeacail. Uill, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil dùil againn ri seo idir, ach aidh, tha dhà no thrì daoine a tha mi airson taing mhòr a thoirt dha, agus a' chiad duine a tha mi a' smaoineachadh 's e na daoine a chuidich cur seo ri chèile, sin Ricky Hanaway agus Rachel Kennedy. Is cuideachd tha mi airson taing mhòr a thoirt dha Miss McMillan, chuidich gus ar putadh gus seo a dhèanamh. Agus cuideachd dha Granny Abigail, son, uill, chaidh a h-uile càil air a filmeadh anns an taigh aice, agus, aidh, tapadh leibh uile, tha mi an dòchas gun còrd an oidhche ribh. Uill, tapadh leibhse, Derek agus Annabel, airson a bhith còmhla rinn, agus 's math a rinn sibh gun teagamh Sgoil MhicNeacail. Deagh bhliadhna eile dhuibhse aig FilmG, agus tha mi an dòchas gum bi sibh air ais a-rithist an ath-bhliadhna. Bidh sinn a' sùil air an film aca an-dràsta, agus gu dearbh fhèin, 's e deagh eisimpleir a th' ann air an tuigse eadar-dhealaichte a th' aig gach buidheann air cuspair na bliadhna-sa aig FilmG, sin fìrinn. Chan urrainn dhomh a ràdh gun robh dùil agam ris a seo. Seo agaibh Meàrlach na Mèas le Sgoil MhicNeacail. Feasgar math agus fàilte oirbh gu BBC Steòrnabhagh. Is mise Dolina Dhòmhnallach agus an-diugh còmhla rinn tha Iain Aonghas a' bruidhinn beagan mu na caoraich ainmeil aige a tha air tòrr duaisean a bhuannachadh. Nach innis sibh beagan mu na caoraich, Iain? Uill, a Dholina, innis gu dearbh. Tha na caoraich seo dìreach mìorbhaileach, 's bidh iad a' buannachadh a h-uile duais air an eilean. Tha mi uabhasach pròiseil de. Thèid mi dìolachadh, bidh iad a' toirt a-steach gu leòr cha-ching. Dè seòrsa farpaisean a tha na caoraich agad air buannachadh? Uill, tha mi air buannachadh Seò Chàrlabhaigh, Barabhais, na Lochan. Is fiù 's Seò Mhù. Tha na caoraich againn fiù 's nas fheàrr na na Faighneachd Sweeney. Uill, tapadh leibh airson bruidhinn rium. A Chirsty, a Chirsty, dùisg, a Chirsty Anna Bhaile Bheag, Dòmhnall Iain Bheag, nach dùisg i. Tha cuideigin ann an Croit Iain a-nis. Dùsgadh! Ò, gu seachd seòladh orm siud. Fine emergency prospects. Ò, siud, siud, faigh grèim. A Sheonaidh, bhàsaich e ceart, nach sguir thu. Right. Iain a-nis! Iain a-nis! Iain, ceart? Tha na caoraich air chall. Dè tha ciallachadh air chall? Air chall? Okay. Ugh. Halò, nì na poilis seo. Tha na caoraich againn air chall, thig anns a' bhad. 'S e na caoraich an aon adhbhar a tha mi pòsta aig an amadan a tha seo. Greasaibh oirbh. Hia, a Cheiteag! A Cheiteag, trobhad, tha na poilis nar doras aig taigh Iain a-nis. Seall. Seall air sin. Dè tha iad a' dèanamh? Ò, chan eil càil a dh'fhios agam. Nuair a tha mi fhèin. Nì, dè chuala sinn a-raoir? Ò, a bheil thu a' smaoineachadh, ò, chan eil fhios agam. Bu chòir dhuinn dol a-null. A bheil thu ag iarraidh dol a-null? Tha, gu dearbh. Ò, nach fhalbh sinn airson cèilidh a-rithist. Trobhad ma-thà. Greas ort, mas ann a bhiodh. Siuthad. Agus chuir mi fòn gu na poilis agus... Cò ghoideadh na caoraich? Chan eil fhios agam. Fuirich, fuirich, fuirich. Gus an innis sinn dhut dè thachair. Uill, bha mi na laighe nam leabaidh nuair a chuala mi brag uabhasach coltach ri tàirneanach a' tighinn à croit Iain Aonghais. Sa bhad, bha mi gu rùm Kirsty, 's bha dùil ann gun robh i marbh. An urrainn a-mach an t-sròinich a bh' ann? Tha seo gu leòr a chluinntinn, tapadh leibh. Bidh sinn air ais son na stòiridh gu lèir. Ò! Dè th' agad an sin? Tha e snog, nach eil? Tha e an seo, amadan. An do lorg thu am fear eile? Cha do lorg, 's gur e an cleasachd agad a chlann a th' annad. Cò chuireadh rudeigin cho grànda ri sin na chluais? Grànda? A bheil style sam bith agad? 'S e seo seòrsa rud a chuireadh Britney na chluais. Britney, a chì, a Bhairbre, tha thu feumail airson rudeigin. Càit na caoraich? Yeah, Britney. Càit na caoraich? Dè na caoraich? Nach innis thu an fhìrinn? Tha mi ag innse an fhìrinn. Lorg sinn seo. Chan ann leamsa a tha sin. Cò air a chuir thu rud cho iargalta? Iargalta? Mì-mhodhail? Dè tha sin air a' choimpiutair? Dè an coimpiutair? Dè tha thu a' dèanamh air a' fòn agad? Ò, tha mi dìreach a' toirt sùil bheag air Facebook. Fuirich mionaid. Britney, dè fon ghrèin a tha thu a' dèanamh a' crèadh caoraich air buy swap sell? Tha mise a' dol, tha mi ag innse an fhìrinn! Tha mise a' dol, tha mi ag innse an fhìrinn! You got me! You got me! I think if you were looking for a definition of happiness, it was that sheep rubbing its rear end on that fence post. That looked great. Gu dearbh, bha sin gu math èibhinn agus gu dearbh, cuideachd, bha feadhainn de na cailleachan sin dìreach mar as caoimhne leamsa. 'S bha coltach gun robh spòrs gu leòr aig an sgioba agus sin an rud as cudromaiche. Agus a' bruidhinn air spòrs, carson nach gluais sinn chun an ath dhuais. Chaidh an duais airson Fhear Spòrs as Fheàrr a stèidheachadh an-uiridh agus tha e air a mhaoineachadh le Nemeton TV. 'S iadsan a bhios a' riochdachadh prògraman spòrs BBC Alba agus gheibh an neach a thogas an duais seo cothrom dhaibhsan agus do charaid dhaibh a dhol gu tachartas spòrs BBC Alba mar VIPs, far am faigh iad sùil air mar a tha luchd-aithris cho cliùiteach ag obair. In action, mar a chanas iad. The winner for our next award for sports commentary will get the chance to spend a day with professional sports commentators at a game of their choice. Now, if that's the rules, I would settle for nothing less than Real Madrid versus Barcelona. Well, it's BBC Alba, so it's probably gonna be Ross County Brechin or something. It says here a game of your choice. If you win this, stick to your guns. I'm gonna back you up. Co-dhiù, who better to present this award than one of the professionals himself? Every weekend, he acts as referee on Sportscene between whichever pundits are falling out over whichever issue in whichever game. And in time-honoured fashion, at this point, I should say, if you don't want to know the result of this award tonight, please look away now. Please welcome to the stage, Jonathan Sutherland. Mòran taing, feasgar math. Good evening, thanks for having me. That's the Gaelic kept to a minimum because my Gaelic is at a minimum. But thank you very much for having me nonetheless. It's great to be here. Believe it or not, sports commentary is a bit of an art form. I know that's kind of hard to believe, but it really is. It's very, very hard to get right, which is basically why I stick to sports presenting, to be honest. 100 matches, a famous old commentator once said to me, and it wasn't Hugh Dan McLennan, just in case you're wondering, 100 matches it takes to become a good sports commentator. So, these guys that we're about to see have all got great potential, and they've also got time on their sides. Let's have a look at the nominees. Anndra Cuimeanach. Iain Nelson. And the winner is for Best Sports Commentator at FilmG in the 10th anniversary year, Anndra Cuimeanach. Tha mi cho toilichte an duais a tha seo fhaighinn. 'S e fìor urram a tha seo, oir bha a' Ghàidhlig sna filmichean. Oh, whoops. I think you're doing pretty well, to be honest. Tha mi cho toilichte an duais a tha seo fhaighinn. Tha ùidh mhòr agam ann an spòrs, gu h-àraid ball-coise. 'S gu sònraichte nuair a bhios Alba a' buannachadh. Tha fadachd orm a-nis a bhith an làthair aig geama BBC Alba, agus cothrom fhaighinn faicinn mar a tha aithris spòrs air a dhèanamh. Taing mhòr dhan a h-uile duine aig FilmG airson a' chothrom seo a thoirt dhuinn. Ceud taing. Well done, Andrew. No sheepskin jacket. He missed the trick there, didn't he? He's got time, ge-tà. Sin e fhèin, Anndra, bha e air, agus bidh iad a' dannsa air Sràid San Gheàrrloch a-nochd. Fhuair cuideigin sin. Co-dhiù, saoil am faigh iad na h-uiread 's a fhuair iad an-uiridh. Uill, gu leòr duaisean rin toirt seachad a-nochd fhathast, agus an ath tè airson an sgriobt as fheàrr le taic bho Young Films. Nise, ge bith cò a thoirbheas air an latha a chur seachad air an set aig Bannan, a' faicinn, cò ris a tha e coltach a bhith a' faicinn sgriobt a' tighinn beò air an TV. So, to present the award for Best Script, who better than two ladies who have brought some well-written scripts to life on the screens of BBC Alba lately? Mystique number 375 was a captivating new drama in BBC Alba's Christmas schedule, and this young lady's portrayal of her character, Chriselle, truly brought the script to life. And with her is her cousin in real life, who'll no doubt be glad to be getting glammed up tonight because, quite frankly, things couldn't get any worse for her character, Sarah Jane, in Bannan. Hold on a sec, I haven't seen it. So who done it? Well, I can't tell you who done it, because if I told you who done it, then you would know who done it. It wouldn't be a who done it, would it? Well, since you put it like that, I suppose. Please welcome Cara Marie McCausland and Angela Mackay. Feasgar math, a chàirdean. Uill, tha sinn an seo airson an duais a thoirt seachad airson an sgriobt as fheàrr ann an Roinn na h-Òigridh, agus tha fhios againn cho cudromach 's a tha sgriobtaichean agus sgrìobhadairean nuair a thig e gu bhith a' cruthachadh prògraman is filmichean, gu dearbh cha dèanadh sinn mòran às an aonais. Tha fhios agam fhìn 's Cara Marie cho tlachdmhor 's a tha e a bhith ag obair le sgriobt air a dhèidh sgrìobhadh, agus tha e cho misneachail 's cho snog a bhith a' faicinn uiread de sgriobtaichean anns a' gheàrr-liosta a-nochd. Nach toir sinn sùil ma-thà air na filmichean. Fuaim a' Bhlàir le Àrd-sgoil Phort Rìgh. Dè bha siud? An Sgròla le Àrd-sgoil Sheumais Ghilleasbaig. Uile a' dol fo gheasaibh. Aon a' tachdadh air cèic an draoidh. An uair sin bha naoinear. Naoinear ag obair air FilmG. A-nis a' ruith mu sgoil. Aon a' tuiteam, creutair bochd. Fathann le Acadamaidh Rìoghail Bhaile Dhubhthaich. maidir le seo, seo. Na U-Files le Àrd-sgoil Mhoilis. Tha mi airson rud a bhith cinnteach às. Tha mi cinnteach. Co-dhiù, nuair a bha mi aig am bingo an ath latha, thuirt Betty William Alasdair gun fhaca ise e cuideachd. Tapadh leibh airson am fiosrachadh, Ethel. 'S nach iad uile a rinn math, gheibh sinn a-mach a-nis cò bhuannaich. Agus 's e Fuaim a' Bhlàir le Àrd-sgoil Phort Rìgh. Tha e na thlachd tighinn an seo a-nochd agus buannachadh barrachd duaisean. Bu toil leam taing a ràdh ris a h-uile duine a ghabh pàirt anns an fhilm. Taing as motha gu FilmG, an luchd-bhòtaidh, an sgoil airson am brosnachadh gus pàirt a ghabhail, agus taing as motha gu Miss McNab. Taing gu Iain Mac a' Ghobhainn, an sgrìobhadh ainmeil, airson beachd a thoirt leinn leis an stòiridh Buain. Taing gu Runrig airson leigeil leinn Fuaim a' Bhlàir a chleachdadh. Òran a sheinn mi fhèin is Seumas le taic cùil bho Kathleen NicDhòmhnaill agus Erin NicGillìosa. Sin sibh fhèin, muinntir Phort Rìgh. Film gu math drùidhteach a chleachd sgeulachd Iain Crichton Smith mar toiseach-tòisich. Agus gu dearbh, taing cuideachd do dh'Angela agus Cara Marie, agus cumaibh sùil cuideachd a-mach airson sreath ùr de Mhanann air BBC Alba nas fhaide air adhart tron a' bhliadhna. And Fiona did actually tell me whodunit, so this is a bit of a spoiler alert because it was co-dhiù. A-nis, I've been left to my own devices, the fools, but Fiona is around somewhere. Càit a bheil thu, Fiona? Halò, halò. Tha mi seo, tha mi seo, tha mi air cùl a' ghnothaich far a bheil daoine cudromach eile, chan eil iad airson a thighinn a-mach còmhla rinne idir. Dìreach le do dh'fhalbh còmhla rium an seo, tha mi a' bruidhinn an toiseach riutsa, Megan. Nise, tha ceangal agadsa le FilmG bho chionn bhliadhnaichean. Innis dhuinn beagan mun eachdraidh agadsa le FilmG. Uill, bhuannaich mise, an e cluicheadair as fheàrr a bh' ann, air ais ann an 2008, 10 bliadhnaichean air ais, agus, yeah, fìor dheagh chothrom a bh' ann aig an àm. So, a bheil thu a' smaoineachadh gun do chuidich sin le do chùrsa-beatha, a bha thu an uair sin air an telly às dèidh sin? Bha, yeah, so rinn sinne Rathad Dhachaigh, an t-ainm a bh' air an fhilm, agus, yeah, bhon uair sin, tha mi air a bhith gu math trang le stuthan anns na meadhanan, gu h-àraidh le Dè a-nis, bha mi an sin airson trì bliadhnaichean, so, yeah, fìor dheagh chothrom dha-rìribh a bh' ann. Is dè tha thu ris a-nochd an seo, carson a tha thu leothraigeadh an uair a chuala às an fhuachd? Is aca tha cho fuar an seo. Tha sinne a' dèanamh Facebook Live an seo, is sinne a' bruidhinn ris an luchd-buannachaidh a' tighinn a-mach an seo. Agus abair spòrs a th' air a bhith againn, mi fhèin agus Eilish. Tha sinne an seo. Thig a bhruidhinn rinn. Gu dearbh, uill, tha mi an dòchas gum bi spòrs agaibhse. Agus cò th' agam an seo ach Eilidh. Nise, bidh sibh eòlach air Eilidh ma tha sibh a' leantainn Snapchat. Chat? Chat. Chan urrainn dhuinn Instagram no Snapchat a ràdh a-nochd, ach tha sinn eòlach gu leòr air d' fhaicinn, Eilidh, bidh sinn a' faicinn rudan a h-uile latha. Dè seòrsa rudan a bhios tu a' dèanamh air FilmG tron a' bhliadhna? Bidh dìreach as annasach agus a' feuchainn ri toirt air daoine filmichean a dhèanamh, bruidhinn ris na sgoiltean, 's a' cur air dòigh workshops, agus tha tlachd gu leòr anns an obair, feumaidh mi ràdh. Agus a bharrachd air sin, bidh i sàrachadh a h-uile duine eile san oifis, a' togail dhealbhan a h-uile latha, agus dèanamh òiseach do dhaoine eile a tha saor ri taobh. Nise, dè tha thusa a' dèanamh air cùl a' ghnothaich a-nochd? Tha a-rithist a' dèanamh cinnteach gum faigh sinn dealbhan son Instagram is Facebook agus Twitter. Dìreach a' faighinn dealbhan dha na daoine a tha a' buannachadh agus na guest presenters a tha cho laghach gun tàinig iad a-nochd, agus gan cur sin air na meadhanan sòisealta le taic o Pheigi. Agus na presenteran eile air an àrd-ùrlar. Uill, seadh, cuimhnichibh, tha sinn airson cluinntinn bhuaibh air na meadhanan sòisealta. Is ma tha sibh a' cur dad sam bith air na meadhanan sòisealta, cleachdaibh hashtag FilmG10 no Gàidhlig. A bheil thu all right a-muigh sin às m' aonais? Tillidh mi air ais thugad. Tha mise taghta, na gabh dragh mum dheidhinn-sa idir, agus mìle taing airson sin, Fiona, agus tha e follaiseach gu bheil a' cheart uiread a' dol air adhart air cùl-ghnothaichean a shin, tha a' dol a-staigh an seo, agus cumaibh sùil a-mach airson i fhèin a' siolpadh air ais air an àrd-ùrlar dìreach an ceartuair. Cumaidh sinn oirnn chun an ath dhuais airson riochdachadh is cruthachail, agus abair gun do rinn iad an òigridh obair mhòr am-bliadhna leis na suidheachaidhean, iomadh agus èideadh aca, agus tha an ath dhuais airson sin ainmeachadh agus air a mhaoineachadh le Comhairle Bhaile Ghlaschu. Please welcome to the stage to present the award for the most creative production, all the way from Ballachulish, the musician, political activist and crofter, combining beats and peats as only he can. It's Griogair Lowry. Uill, uill, tha sibh uile seo. Chan eil fhios agam càit eile am biodh sibh. Tha mise seo co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Tha sibh gu math? Coltas math oirbh. Tha e na onair agus na thoileachadh mòr a bhith seo, a' toirt seachad duais do na h-òigridh agus tha e a' còrdadh rium cuideachd a bhith a' faicinn na a h-uile duine air a bhith ris. An duais a th' agamsa an seo, 's e, mar a thuirt Nadine, tha Most Creative Production. Chan e tobar gun tràghadh a th' ann an creativity. Creativity is not an inexhaustible resource. Just like, you know, our environment, we need to take care of it, we need to nurture it, we need to nurture it in ourselves. And so look after your creativity. Take what it is that you're doing, take what it is that you're doing as a person, individual, and nurture it, look after it, and carry it with you wherever you go. Thèid do bhacadh, bidh daoine a' dèanamh sgamhais ort, people will mock you, people will tell you you can't do it. Ach cumaibh oirbh, cumaibh oirbh, agus sin a tha mi ri ràdh, that's all I've got to say. So, tha sinn a' dol a choimhead a-nis air na feadhainn a chaidh a mholadh. Seo agaibh. Mairead le Acadamaidh Allt a' Mhuilinn. Bàsaich, tha e dìreach gu asgairdean, tròcair sa latha. Tha tuilleadh de nèamh sam bith. Reamhar, reamhar. Tha e gu salach. Fear Chluais le Àrd-sgoil Gheàrrloch. Tha ise gam chur droil. Cho sàraichte 's a tha mi leis is na tha sinn a' dèanamh air a son. Glanadh gach madainn. An e seo an t-àm? Dè luach idir a th' ann am beatha? Ciontach no Neo-chiontach le Acadamaidh Inbhir Narann. Ainm, sealladh, cò na rugadh tu. An Stad Ceàrr le Katie Gregson MacLeod. Agus a-nise, an duais airson production as cruthachail uile gu lèir. Tha sinn a' dol do Acadamaidh Allt a' Mhuilinn le Mairead. Tapadh leibh, tha sinn gu math moiteil air an duais seo fhaighinn. Bu thoil leinn taing a thoirt dhan ar tidsear Gàidhlig, Mrs Campbell. Agus na tidsearan eile ann an Acadamaidh Allt a' Mhuilinn. 'S e deagh chothrom a th' ann am FilmG, ma tha thu fileanta no ma nach eil. Tha sinn an dòchas gu bheil an duais seo a' toirt buaidh dhan sgoilearan eile le beagan Gàidhlig no gun a' Ghàidhlig a' gabhail pàirt ann am FilmG. Agus cuideachd gum bi barrachd chothroman mar seo ann an saoghal na Gàidhlig airson luchd-ionnsachaidh, 's e dìreach luchd-fileanta san àm ri teachd. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Sin sibh sgioba Allt a' Mhuilinn, meal-a-naidheachd dha-rìribh. Great to see Millburn Academy in Inverness still churning out such talent after all these years. Carson nach gabh sinn sùil air an fhilm sgoinneil seo ma-thà, a' dèiligeadh le cuspairean a tha gu math bunaiteach do dh'òigridh san latha an-diugh. Let's take a look at this very creative film that deals with the challenges faced by young people using social media and the impacts of cyberbullying. Tha gach caractar is tachartas anns an fhilm seo ficsean, ach b' ann anns an fhìrinn a tha iad. Chan eil thu bòidheach. Cha mhòr grànda. Cha tèid bodraigeadh mar Eòin-sa. Bi faiceallach far an do choisich thu amadan. Dè tha ceàrr ort? Chuala mi sgreuch. Ah, Kirsty, na duine falaich, cha bhi iad a' stad, tha iad ag iarraidh. A Mhairead, gabh fois, tha mi an seo a-nis, innis dhomh a h-uile càil. Uill, abair film dàna sin, 's math a rinn sibh, agus cuimhnichibh, ma tha trioblaidean mar sin agaibh, feuch am bruidhinn sibh ri cuideigin mun deidhinn. Uill, tha mi an dòchas gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh uile, is canaidh mi a-rithist, feuch gu bheil sibh a' cleachdadh na hashtags FilmG10 agus Gàidhlig ma tha sibh a' dèanamh air na meadhanan sòisealta a-nochd. Sibhse aig an taigh agus an fheadhainn a tha a-staigh seo còmhla rinn a-nochd. Tha ùine gu leòr ann fhathast gus am faigh cuideigin an làmhan air a' mobile phone projector. Indeed, folks, remember to keep those Instagram posts a-coming. Agus a-nis air adhart gu òigridh iasgaidh agus an duais airson film fo-làimhe as fheàrr le filmeadairean òg, le taic bho Chomann na Gàidhlig. Filmeadairean cruthachail dha-rìribh, 's iad a' dèanamh film air fo-làimhe gun taic sam bith bho bhùth-obrach FilmG no bhon sgoil aca fhèin. Our next award is for the best mobile short by a young filmmaker, and that the award recognises the efforts of those who produce their own mobile short films independently of FilmG workshops or their own schools. And here to present this award are two women who've recently landed themselves some new jobs. One is a well-known face on River City and now has added another feather to her cap in the lead role in CBBC's Raven. And with her is another one of the new faces of BBC Alba, which is definitely something to crow about, I think. Oh man, these puns are really awful, Neilly. I'm feeling scared. Anyway, these lovely ladies are waiting patiently in the wings. Duilich. Please welcome to the stage Siobhan MacInnes and Aisha Tusa. Hi everyone, good evening. Hello, a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh uile. Tha e cho math a bhith an seo airson 10 bliadhna de dhuaisean FilmG a chomharrachadh, agus gu sònraichte a bhith a' toirt seachad duais còmhla ri Aisha agus cuideachd ann an Roinn na h-Òigridh. Tha e do-chreidsinneach an uiread de dh'obair a tha an sàs a bhith a' cruthachadh na filmichean a tha seo. A' chlann fhèin agus na tidsearan 's an luchd-oideachaidh agus cànan a bhios a' stiùireadh a h-uile càil agus tha e air toileachas mhòr a thoirt dhòmhsa a bhith a' coimhead air na filmichean seo agus nam bheachd-sa tha a h-uile duine airidh air duais. I've had great joy watching these films. All the films in the youth category have been at such a high standard, and I think that everybody deserves an award. True. Now let's have a look at the nominees. Melanie Mulls le Peigi Nan Rodger. Gabh mo leisgeul. A bheil fios agad rud sam bith mu dheidhinn an nighean a bha a' dannsa an seo? Chan eil i an seo, tha i beò. Uill, an aon rud a ràdh rithe gun robh sinne a' coimhead air a son. Dè an t-ainm a th' ort a-rithist? Is mise Scott MacDonald agus is seo Claire Thompson. Hi. Ok, ma-thà. Tìoraidh. Ciall le Eva NicFhionghain. Nach eil cuimhne agad dè rinn thu? Dè rinn mi? Nach eil cuimhne agad? 'S e murtair a th' annad. Chan eil seo èibhinn, stad seo, chan eil mi ag faireachdainn. Stad! Mam, Lily, Erin, dè rinn mi? Sgaradh Tuinn nan Linntean le Eòin Cumanach. Gun tig droch fhortan ort ma bheir neach rud sam bith bhon eilean. An fhìrinn seo. B' fheàrr leam gun faighinn a-mach. Càise le Eòin Dùghlas. Aon, blast off! Oh. MacIùstain, tha trioblaid againn. Air ais gu am bòrd-geallaidh. Agus tha an duais a' dol gu Sgaradh Tuinn nan Linntean le Eòin Cumanach. Tha e na urram mòr a bhith shuas an seo a-nochd. Airson an fhìrinn innse, cha robh mi an dùil ris. Ged a thug e ùine mhòr am film a dhèanamh, agus ged a dh'fhàs e doirbh aig amannan, tha mi cho taingeil gun do chùm mi orm leis. 'S e an rud a bu dorra mu dheidhinn gun robh agam ri an fhìrinn agus an sgeulachd a shnìomh ri chèile airson gun dèanadh am film ciall. Tha mi airson taing mhòr a thoirt do Seumas Close, a thàinig còmhla rium agus a rinn cinnteach nach deach mi fodha air an t-slighe. Mòran taing. Sin agad ma-thà cuimhneachadh eile air an àrd-ùrlar a-nochd. Cia mheud a th' ann an-diugh? Anndra agus Eòghann mar-thà air buannachadh agus tha Dad, sin agad Iain, tha e a-muigh an sin am Batagan, is esan air an geàrr-liosta cuideachd, saoil am faigh iad trì a-mach à trì. Uill, tapadh leibhse cuideachd, Aisha agus Siobhan, agus gur math a thèid leibh nur dreuchdan ùra. Gluaisidh a-nis ma-thà chun duais airson cluiche as fheàrr agus tha seo air a bhuannachadh le Comann an Dràma. Now, any Star Wars fans in the house? Sorry, I was doing Chewbacca. I thought somebody might join in with me. Okay. Our next guest has come from a galaxy far, far away and was last seen tackling Han Solo and Chewbacca, don't, in The Force Awakens. And I'll tell you, he's not looking too bad for a guy who was devoured by a Rathtar. What a way to go, ge-tà. Mì-chàilear. Cuiribh fàilte chridheil air Brian Burnell. Hello, hello everyone. It's a real pleasure to be asked along here tonight. It's my first time here, and it's been really great so far. The next category is for Best Youth Performance. So let's have a look at the nominees. Gillian NicIllEathain airson Mèirleach na Maze. A Chèiteag, tha am poilis na dhoras aig taigh Iain a-nis. Seall. Seall air sin. Dè tha iad a' dèanamh? Ò, chan eil càil a dh'fhios agam. Nì dè tha mu dheidhinn. Nì dè chuala sinn a-raoir. Ò, a bheil thu a' smaoineachadh, ò, chan eil fhios agam. Eòghann Dùghlas airson na U-Files. Cò thuigeadh? An seo. Seall. Chunnaic daoine rudeigin àraid san adhar agus bha sgoilearan ag ràdh gun robh rudeigin neo-àbhaisteach dhen fheadhainn de na tidsearan aca. Nach eil an aon sgeulachd aig a h-uile sgoilear? Thalla is faigh Molly, tha sinn a' falbh às an rèile. Seumas Caimbeul airson Fuaim a' Bhlàir. Suidh. Suidh sìos. Sìne NicGriogair airson Peigi an Eagle. Peigi, lùth-chleasaiche proifeiseanta. Cò eile? Agus dè an t-ainm a th' ortsa? Joe Spors. Joe Spors? Is toil leam sin. Ceart gu leòr. Carson nach seall thu dhomh do chomas? Seallaidh. Aaron Ground airson Soitheach air an Starsaich. Wow. An e crith-thalmhainn a bha siud, no an e an crathadh a tha thu a' toirt dom shaoghal? Feumaidh gu bheil thusa ag obair aig McDonald's, 'cause I'm loving it. Eòghann Dòmhnallach airson Eòghann Beag, Latha Mòr. And the award for Best Youth Performance goes to Sheena McGregor airson Peigi an Eagle. Ò, cha robh mi an dùil ri seo idir. Is toil leam a bhith a' bruidhinn Gàidhlig airson grunn adhbharan. Mar eisimpleir, cuin eile a gheibh cuideigin nach eil a' dèanamh dràma an cothrom a bhith ag obair còmhla ri sgioba film proifeiseanta? Leis a sin, feumaidh mi taing mhòr a thoirt do dh'Eòlaidh agus na daoine eile aig FilmG, agus do Mhartha, Katie, Erin, Lydia agus Rebecca airson a' sgrìobhadh an sgriobt. Saoilidh mi gum bi Peigi glè thoilichte leis an duais seo. Tapadh leibh. Uill, nach i Sìne a rinn math agus coltas gu math èibhinn air an fhilm sin, Àrd-sgoil Ghilleasbaig cuideachd. And it's great to know that there's someone else dresses just as badly as I do when they go to the gym. And uses bad lines. I've heard you use that McDonald's one before. Did I? Pretty sure. Taing do Brian cuideachd airson a bhith còmhla rinn a-nochd. Tha sinn a' tighinn a-nis chun an duais mu dheireadh ann an Roinn na h-Òigridh agus abair gur e duais mòr a th' ann. Tha mi cruaidh air, nach eil? It's time for the award for Best Film, which is sponsored by the Scottish Government. Here to announce the winner is a man who may well have his eye on one of the top jobs in Scotland at the moment. What? No chance. My money's on Walter Smith. No, not that job. Deputy leader of the SNP job. Clown. He's used to a life of dramatic twists, complicated storylines, and probably dealing with a diva or two as well. A friend and continued supporter of FilmG, and it's great to have him here with us once again. Please give a warm welcome to Deputy First Minister of Scotland, John Swinney. Feasgar math. It's a great pleasure to be with you tonight once again and to have the opportunity to celebrate the fantastic achievements of young people in Scotland and particularly young people in the Gaelic language. And FilmG, now in its 10th year, is a great platform for the creative potential of young people in Scotland to be on display, and we have seen it in spades tonight. So tonight, I have the honour to present the last of the Youth Awards, and what's been clear in all of what we've seen so far is the huge reservoir of talent and creativity that exists within our young people, and we've got an opportunity to celebrate it in 2018 with the Year of Young People, to celebrate everything that's fantastic about our young people here in Scotland. And I want to say a special word of thanks to Canon for putting together tonight, and a special word of thanks to MG Alba for the continuation of the celebration of that great achievement and skill within the young people of Scotland, and to be able to show it on this platform tonight. MG Alba do a huge amount of work to support and enhance and encourage the participation in Gaelic and to the awareness of Gaelic and the profile of Gaelic within our country and beyond our shores. So tonight, it's a great pleasure for me to announce that the government's investing a further half a million pounds in the upgrade of the technical studios of MG Alba to make sure that that channel can go from strength to strength in the years to come. So the award I'm presenting is the best film in the youth category. So let's have a look at the shortlist. Fuaim a' Bhlàir le Àrd-sgoil Phort Rìgh. Mèirleach na Maze le Sgoil MhicNeacail. Iain a-nis! Iain a-nis! Iain, ceart? Tha na caoraich air chall. Dè ciallach air chall? Air chall? Okay. Och. Eòin Beag, Latha Mòr, le Lachlann Peel. Ròs le Fèis Eilean na Hearadh. Uill, bha mi air smaoineachadh air an t-ionnsachadh, ach bha mi a' dol a dh'fhaighinn ròs geal. No, cha bhi sin math idir. Dè fhaighinn an infinity sign? Izzy, it's her life, her body. Nì i rud a thogras i leis. Gur e, chan eil mi ag iarraidh troimh-a-chèile. Chan fhaighinn-sa tattoo co-dhiù, tha e supposed to be uabhasach goirt. And the winner of the Best Film in the Youth category is Johan Beck. Eòin Beck, duais mòr. Mòran taing, chaidh e cho math an uiread de dhaoine seo fhaicinn a' cruthachadh agus toirt taic do fhilmichean Gàidhlig. Chuir sinn mòran obair a-steach don fhilm seo agus tha sinn cho toilichte gun do chòrd am mì-bhog aig Eòin ribh. So, mòran taing. Ach feumaidh mi ràdh, bha na filmichean am bliadhna sa uile dìreach aig ìre cho àrd agus tha iad a' fàs nas fheàrr 's nas fheàrr a h-uile bliadhna. So, meal do naidheachd do a h-uile duine a bha a' gabhail pàirt. Uill, mìle taing do John Swinney an siud gu h-àraid airson an tiodhlac agus meal ur naidheachd do Lachlann Peel. Tha sinn air leth mothaicheil air Lachlann a rinn am film seo leis fhèin gun taic sam bith bho FilmG no tidsear. Sgrìobh e sgriobt, stiùir e am film, rinn e deasachadh, am fuaim, bha e ag actadh, bha e na neach-camara, agus bha an casting aige dìreach sònraichte. Fhuair e beagan taic bho charaidean cuideachd ge-tà, abair thusa tàlant. Bha na britheamhan cuideachd gu math mothachail air an comedy timing a bh' aige, is mar sin, bu chòir dhuinn sùil a thoirt air. Seo Eòin Beag, Latha Mòr. 'S e balach annasach a th' ann an Eòin. Chan eil an còrr ri ràdh, ach tha seans gu bheil dad sam bith mar cheàrr air, just gu bheil e anns an saoghal aige fhèin. Tha mi air a bhith eòlach air Eòin bhon a choinnich mi ris anns a' bhun-sgoil. Bha e caran amaideach an sin cuideachd, ach bha e ceart gu leòr, oir bha sinn anns a' bhun-sgoil. Ach cha do dh'atharraich Eòin. Uill, 's dòcha nach e am balach as glice a bha riamh romham. Cha dèan a' chùis, tha e misneachail. Chan eil eagal air rudan ùra fheuchainn. 'S tha e a' cur mòran oidhirp a-steach do na rudan a tha e a' dèanamh. Co-dhiù, b' e latha mòr a bha seo airson Eòin, oir chaidh e a-steach airson co-fharpais ceòl na bliadhna. a-nis. Cha bhi mi fiù 's a' cluich na recorder aig a' cho-fharpais co-dhiù. Nach bi idir. B' fheàrr leam do nàrachadh aig a' cho-fharpais, ach feumaidh mi a chur às do chunnart sam bith nam radharc. Bidh Eòin tric a' dèanamh rudan gòrach, gun teagamh sam bith. Ach cha bhiodh e ceart a bhith a' cumail a-mach gur e balach olc a th' ann. Ged nach eil mi nam ghaisgeach, tha mi dìreach balach. Tha mi a' feuchainn cho cruaidh a bhith. Uill, abair guth agus abair film, 's math a rinn thu. An e mockumentary a bh' ann? Chan eil mise buileach cinnteach. Sin e, yes. Uill, tha sinn a' toirt a' chiad leth den oidhche gu crìch gu mì-fhortanach. Nise, tha farpais Instagram fosgailte greiseag fhathast. Tha mise a' dol a thoirt sùil fhaicinn mar a tha dol dhuibh. The Instagram competition is still, fhuair mi an turas, Instagram competition is still open until after the break, so get busy and get posting. Feuch am faigh sibh grèim air celebs son dealbh. Nise, tha Donnie Dotaman shìos siud a-muigh, have it on good authority that he's quite partial to a selfie. Duilich, Donnie, bidh thu trang. Chan eil e due idir, a bheil? Remember that your Facebook posts and tweets could be displayed on our screens in here tonight, and if you're Snapchatting, check out our geotag. It's time for a short break now. Time enough to polish your award or perhaps prepare your speech. And be sure to grab a bacon roll from the vendors who will be coming round your tables. And if there are any vegetarians in the audience as well, well, you'll just be having rolls, I think. For you guys at home, time enough to stick on the kettle, but you're going to have to make your own bacon rolls. Bidh sinn air ais an seo ann an 20 mionaid. We'll see you back here in 20 minutes. Abair ceò. So, duine an sin. Cò loisg na bacon rolls? Fàilte oirbh air ais gu FilmG 2018, far a bheil sinn a' comharrachadh an 10mh bliadhna den fharpais. Sin an ùine agaibh seachad airson farpais dealbh Instagram na h-oidhche, agus chì sinn mar a chaidh dhuibh agus cò thug an duais dhachaigh. Indeed. Now, we can wait all night. We can do this all night until you're all sitting down there. We don't want to be picking out individuals, mainly 'cause we can't see you anymore 'cause of the smoke effects. Ach co-dhiù, tha e math gu bheil sibh air ais an seo còmhla rinn. Now, remember, if you're watching at home on the live stream, we'll also be seeing your tweets and also your messages on the screens here in the Old Fruitmarket in Glasgow. So please do keep them coming. wherever you are in the world where you're watching us on the live stream. And just remember to add hashtag FilmG10 or hashtag Gaelic. An t-àm ann a-nis, o, tha sin a-nis, tha socair. An t-àm ann a-nis airson roghainn an t-sluaigh, agus tha sinn toilichte gu bheil Ceòlas a' cur taic ris an duais seo airson a' chiad uair. On now to the People's Choice, which means that over the past few weeks, families, friends and colleagues have been cajoled, encouraged and quite possibly bribed into voting. Ach cò shoirbhich? Well, to announce the winner is a Sgitheanach who only just recently took to the stage at Celtic Connections, where he sang with the BBC Scottish Symphony Orchestra, but he can usually be found in more humble surroundings, presenting Na Dùrachdan on BBC Radio nan Gàidheal, where he usually has to play second fiddle to Mairead Bheag. Please welcome Art MacCarmaig. Feasgar math dhuibh uile, tha e uabhasach math a bhith còmhla ribh a-nochd agus tha bliadhna no dhà on a bha mi aig FilmG agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil turas mu dheireadh a bha mise aig FilmG 's ann às na h-àirdean a bha e. So beagan bhliadhnaichean bhon uair sin, tha e air fàs cho mòr agus tha e math sin fhaicinn agus bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air FilmG airson 10 bliadhna a ruighinn ach cuideachd air a h-uile duine a bha an sàs thar nam bliadhnaichean agus air a' bhliadhna seo gu sònraichte agus a chaidh a chur air adhart leis an duais. A-nise, leis an duais seo, 's e roghainn an t-sluaigh a th' ann agus 's e mo thuigse gu bheil daoine a' bhòtadh airson an neach a tha a' gleidheadh an duais seo. Agus mar sin chan eil molaidhean ann airson a bhith air mo chùlaibh idir, 's e dìreach gu bheil agam ri ainmeachadh neach a tha air buannachadh. Agus tha mi gu math toilichte seo a dhèanamh. Tha mi gu math toilichte leis gu bheil mi air a bhith eòlach air an tè a tha a' buannachadh seo on a bha i na nighean bheag ann am Bun-sgoil Phort Rìgh agus na caraid dhan an nighean agam fhìn gu dearbh, agus tha mi toilichte gu dearbh innse dhuibh gur e Lana Pheutan a tha a' buannachadh an duais a-nochd. Hello, tapadh leibh airson a seo. Tha sinn uabhasach toilichte gun do leig sibh air ais sinn am-bliadhna. 'S e spòrs a bh' againn an-uiridh. Ach tha sinn a' smaoineachadh gun d' fhuair sinn an duais seo air sgàth 's aon boireannach agus sin agaibh Rachel Beaton, a tha a' coimhead aig an taigh. Hi, Mum. Agus tha ise na fìor dheagh social media campaign manager againn. So, tapadh leibh, Mam. Seo a-nis ma-thà, rinn Lana an gnothach a-rithist, sgoinneil dha-rìribh, suas le na Sgitheanaich. Uill, sin a thuirt Artair co-dhiù, thuirt e rium sin ag ràdh. Next up, we have the award for Best Script, which is sponsored by Comhairle nan Leabhraichean. Agus còmhla rinn airson an duais seo a thoirt seachad, tha dithis a tha aithnichte an dà chuid airson sgrìobhaichean cleasaiche agus sgrìobhaichean dràma ann an iomadach prògram a tha rèite ann am bliadhnaichean. Nach cuir sibh fàilte chridheil air dithis dha na lovies againn fhìn, Catrìona Lexy Chaimbeul agus Davy Walker. Hello, a chàirdean, feasgar math. Dè tha sibh a' dèanamh? Tha sinn uabhasach toilichte a bhith seo a-nochd airson an duais a thoirt seachad airson an sgriobt as fheàrr. Tha mi fhìn agus Davy air a bhith an sàs ann am FilmG o chionn 10 bliadhna agus bhon an fhìor thoiseach, agus tha sinn air faicinn mar a tha an fharpais air fàs agus air, dè tha sibh a' dèanamh? Air a dhol nas fheàrr agus nas fheàrr leis a h-uile bliadhna a tha air a dhol seachad. Seo agaibh a-nis na farpaisich airson an sgriobt as fheàrr. An Fhìrinn le Greg MacThòmais. Sùilean le Iain Cuimeanach. Solas le Mairead Mhàrtainn. Gabh do Leabhar Dheth le Mòrag Anna NicNèill. Tha e uabhasach fhèin math a bhith seo a-nochd. It's great to be here tonight because, well, I wasn't here 10 years ago. Well, I was, but it was in Inverness when I first gave out one of these prizes in Inverness, so it's great to see that FilmG is still actually in existence and seeing the great wealth of storytelling from the young people and also, well, it'd be probably dangerous to say the old people, or the older people. But I will open the envelope, and I hope I don't have a Warren Beatty moment. Goes to myself. And the prize goes to Gabh do Leabhar Dheth le Magaidh NicNèill. He played a tune and he danced to the rune below the gallows tree. Well, there's some come here now to see me hanged. Welcome, Moggy. It's my pseudonym. Thank you. I've been foiled. Well, tapadh leibh gu dearbh, tha mise air leth moiteil togail na duaise seo às dèidh Manty, agus bidh i air a dòigh glan nuair a chluinneas i gun d' fhuair i seo. Tapadh leibh agus oidhche mhath. I say unto Lee, I say unto Lee, say what Lee did he. He played a tune and he danced to the rune below the gallows. Math dha-rìribh. It wouldn't be FilmG without Dol Eòghainn somehow making his way onto the stage, yeah. He doesn't even know the guy who won the award. Agus an duais sin a' dol a Bharraigh, agus gu dearbh 's math a rinn Moggy, agus ann an Eilean Sgalpaigh a thùs a tha e, and, well, what can we say? What a week for Barra. The bank stays open and a FilmG award in the same week. Nach buidhe dhaibh, eh? A-nis gu duais film dùthchais as fheàrr, agus airson an duais a tha seo, bha sinn a' coimhead airson filmichean aithris a bha a' dèiligeadh le cuspairean mar nàdar, an àrainneachd, no an ceangal a th' againn fhìn ris na rudan sin. Agus a' maoineachadh an duais seo, tha Bòrd na Gàidhlig. Tha sinn uabhasach toilichte gu bheil e seo còmhla rinn a-nochd, agus gu dearbh fhèin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil oileanaich Sabhal Mòr Ostaig toilichte cuideachd. Tha iad glan air an dòigh is empty aca leis a' mhaighstir-sgoile air falbh. Abair gus gum bi party sa Penthouse a-nochd. Nach cuir sibh fàilte chridheil air Prionnsabal Sabhal Mòr Ostaig, Boyd Robasdan. Agus tha fiathachadh agaibh ann gun a... Sgoinneil. Tha fhios agad gu bheil thu a' fàs sean nuair a gheibh thu fiathachadh airson bruidhinn aig FilmG. Agus bu mhath leamsa dìreach fàilte a chur air MG Alba, meal-a-naidheachd a chur air MG Alba agus Cànan airson na tha iad air a dhèanamh thairis air 10 bliadhna airson FilmG a chur air dòigh, agus an oidhche iongantach a th' againn a-nochd, mar a tha air a bhith againn gach oidhche bho chiad oidhche ann an Eden Court, tha mi a' smaoineachadh, 10 bliadhna air ais. 'S e adhbhar moite a th' ann dhòmhsa a tha air a bhith an sàs ann am foghlam Gàidhlig bho na h-ochdadan, a bhith a' faicinn òigridh a' tighinn air adhart agus aig ìre cho àrd, agus 's e adhbhar dragh a th' ann dhòmhsa nuair a chì mi oileanaich a bh' agam bhos an seo a' toirt seachad duaisean, mar Griogair Lowry, mar eisimpleir, agus duais mu dheireadh a bha siud, 's e Moggy, 's e tè eile de na h-oileanaich a bh' agam ann an Cnoc Iòrdain. Ach uabhasach fhèin math a bhith a' faicinn seann oileanaich a' soirbheachadh, seann oileanaich an t-Sabhail, seann oileanaich Chnoc Iòrdain ann an saoghal an teagaisg. 'S tha feum againn air barrachd is barrachd dhiubh sin. Agus a-nochd tha farpais ùr againn, farpais son film dùthchais. 'S bha mi a' smaoineachadh gum faodadh, 's dòcha, Art MacCarmaig duan ùr a sheinn, an àite a bhith a' seinn òran mu dheidhinn a bhith a' dol far am bi mi fhìn, 's ann a bhios mo dhòchas, gum faodadh e seinn far am bi mi fhìn, 's ann a bhios mo dhùthchas, an oidhche a-nochd. Dùthchas, dè th' ann? Uill, 's e measgachadh de dh'àrainneachd agus coimhearsnachd agus rudan mar sin a th' ann. Agus ma tha sibh airson barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn dùthchas is cultar dùthchasach, thigibh gu Sabhal Mòr Ostaig agus tha cùrsa againn dhuibh ann. Co-dhiù, seo a-nis na filmichean airson na bliadhna seo. Bho Chlach gu Clach le Danielle NicLeòid. Bha thìde aca retireadh. Agus chleachd iad a bhith a' toirt balach à Obar Dheathain suas chun an eilein son a cur an additional lettering ann an reic an uaighe anns na cladhan. Bha esan a' dol a retireadh cuideachd, agus dh'fhaighnich e dhòmhsa na bu chaomh leam a dhèanamh. Gin Galore le Rachel Ellen NicAoidh. Airson obair a thoirt seachad dha na Hearadh. Agus anns a h-uile càil a tha sinn a' dèanamh, tha for, with and from the Isle of Harris anns a' chiad value a' chompanaidh a th' againn, agus feumaidh sinn sin a shealltainn a-nis. Ceum a' Bhealaich le Urras Oighreachd Ghabhsainn. Ach an uair ud cha robh càil dhen ithir ann, bha gach a' coiseachd faisg air leth-mhìle no faisg air mìle a-steach falbh à seo. Chan eil rian às nach e àite gu math blàth agus cosy a bha seo fhèin, no bha buileach air sin, ged a bhiodh gèile a bha ann a-muigh no rud sam bith, droch thìde ann, a' dol gu fada de mhòran dheth a-staigh seo. Ach 's iomadh earrann agus 's iomadh stòiridh a gheibh tu a-mach à seo, tha fhios. Agus tha an duais a' dol gu Bho Chlach gu Clach le Danielle NicLeòid. Am bròg agam a' tighinn dheth, fuirich. Tapadh leibh. Cha robh mi a' smaoineachadh gun robh mi gu faighinn seo idir. Yeah, mìle taing gu FilmG airson an duais seo. Tapadh leibh airson an teasbanadh filmichean oileanaich a thoirt dhuinn taic mar seo nuair a tha sinn ag amairt airson obair ann an gnìomhachas film. Agus tha mi ag iarraidh toirt taing gu Stornoway Memorials, gu Màrtainn agus John Ramsay, bha iadsan toilichte gu leòr le mise a ruith às an dèidh le camara airson dà latha. Agus tapadh leibh gu mo charaidean agus Scott, tha iad gu math tacach tron phròiseas seo, agus tha thusa air a bhith gu math moiteil leis an obair a tha mi a' cur a-mach. So, tapadh leibh. Sin thu fhèin, Danielle, meal do naidheachd, agus tapadh leibhse cuideachd, Boyd, agus cò aig a tha fios nach bi ùine aige fhèin, ma dh'fhaodte, film a dhèanamh fhèin air FilmG san ùine ri teachd. Agus mu dheireadh thall, fhuair sinn cuireadh gu pàrtaidh anns a' Penthouse aig Sabhal Mòr Ostaig. Helicopter, duine sam bith? I hear it's BYOB, which on this special occasion probably means bring your own Boyd, or something like that. A-nis air adhart gu film oileanach as fheàrr, agus tha buidheann ùr a' toirt taic dhuinn leis an duais seo, agus tapadh leibhse gu dearbh, Urras Brosnachaidh na Gàidhlig. And to present this award for the best student film is a weather presenter who's been away from our screens for a few months, tending to her little rays of sunshine. But I'm sure she's itching to get back to grips with the BBC's new weather map. Good luck. Though I have a feeling it'll be the same old forecast, unfortunately. Please give a warm welcome to another member of the FilmG family, Sarah Cruickshank. Wow, tha e ceart gleansach a-muigh an siud a-nochd. Sibh a' comharrachadh 10 bliadhna, tha sin follaiseach. A-nis, thuirt iad rium gun robh 60 agam, sin agad 's dòcha cairteal de forecast, tha duine ag iarraidh forecast, chan eil. No, tha mi a' smaoineachadh gu bheil rudeigin tòrr nas inntinniche gu bhith a' nochdadh air an sgrìn seo air mo chùlaibh a-nochd. Seo agad a' gheàrr-liosta airson film oileanach as fheàrr. Togaibh I le Taigh na Gàidhlig. Is feumaidh gu bheil rudeigin agaibh a chuir seo. Smaointinn an adhbhar nach eil daoine cofhurtail leis, dìreach nach eil iad ga chleachdadh, agus Tha e doirbh a bhith a' dèanamh còmhradh ri daoine nuair nach eil thu cinnteach dè am facal a chleachdas tu. Tha e tòrr nas fhurasta dhuinne a bhith a' bruidhinn Beurla, 's gur e a' chiad cànan againne a th' ann. 5.3 le Lana Pheutan. Bhreith gach diog. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. Is an-diugh, chan eil mi ach air dùsgadh. Bho Chlach gu Clach le Danielle NicLeòid. Dèanamh, na bhliadhna mu dheireadh a bha tighinn suas, tha mi a' dol cùl ris na cloigean, 's bha e sealltainn dè bha dèanamh, 's e dh'ionnsaich an obair a tha mi a' dèanamh an-dràsta, nì a bha. Uill, cuspairean gu math inntinneach agus gu math cruthachail, ach 's e an neach a bhuannaich 5.3 le Lana Pheutan. Tapadh leibh a-rithist. Film oileanach as fheàrr, tha sinne uile nar oileanaich ach caran buidheann de misfits a th' annainn, tha actors againn, nurse againn, agus psychologists againn nar measg. So, yeah, chan eil fhios againn dè tha sinn a' dèanamh really, ach tapadh leibh, agus leis gu bheil sinn uile sa cheathramh bliadhna, ma tha duine airson obair a thoirt dhuinn, bhiodh sinn uabhasach taingeil. Tapadh leibh. Gu dearbh, tapadh leat, Sarah, bidh e math d' fhaicinn air ais air a' bhogsa a-rithist agus gu dearbh, 's math a rinn thu a-rithist, Lana, cia mheud turas a chanadh sinn sin a-nochd, agus na gabh dragh, Lana, mura h-eil dad fhios agad dè tha thu a' dèanamh, chan eil thu nad aonar idir. Nis, carson nach gabh sinn sùil air an film sgoilearach seo a thug an duais a tha seo. Let's take a look at 5.3. Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. Latha foghrail, fuar, àbhaisteach, Albannach. Tha 4.3 bèibidhean air a bhreith gach diog. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. Is an-diugh, chan eil mi ach air dùsgadh. Ach tha m' fhalt fada ruadh a' suidhe mar a tha mi ag iarraidh. Mar bu chòir. M' aodann bàn, bog, a' coimhead beò mar nach robh i an-dè. Tha daoine daonnan a' dìochuimhneachadh mu na tha iad ag iarraidh. Air na tha iad airidh. Nuair a tha do shùilean an-còmhnaidh air a' chàs-air, tha e soirbh sin a dhèanamh. All right, mate, Al? 'S toil leam an froc. Ach an-diugh, Diluain, a' chiad latha den t-seachdain, beag air bheag, tha mi a' cuimhneachadh orm fhìn. Katie. Dè tha thu a' dèanamh? Bha mi airson bruidhinn riut. Carson a tha an t-aodach sin ort? Bha mi airson bruidhinn riut. Tha daoine mun cuairt. Bheir dhomh an cothrom. A bheil thu dha-rìribh? Bidh iad a' magadh ort. Tha mi coma. Tha daoine a' coimhead ort. Chan eil iad. Tha iad uile a' coimhead ort. Tha iad a' coimhead ortsa, Katie, tha thu gad nàrachadh fhèin. 'S tusa a tha gam nàrachadh-sa. Fàg Mam is Dad mus faigh thu thairis air seo. Cha bhi iadsan cho reusanta 's a tha mise. Chan eil mi a' creidsinn seo, amadan. A bheil thu ceart gu leòr? Tha, tapadh leibh. Na innis rithe, tha thu ceart àlainn. 'S toil leamsa an dreasa. Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. Tha 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. A' chiad latha a bha mi onarach. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. 5.3 beathannan a thòisich san diog seo. Sin agaibh ma-thà 5.3, film gu math cumhachdail an sin, agus tha sin agus na filmichean gu lèir rim faicinn, cuimhnichibh, air làrach-lìn FilmG. Sin filmg.co.uk. Tha an t-àm ann a-nis airson am film fo-làimhe as fheàrr, agus tha seo air a mhaoineachadh le BBC The Social. Agus gheibh ge brith cò bhuannaicheas an duais seo teans beagan làithean a chur seachad cuide ri sgioba BBC The Social. To present this award is an actor from Skye who has appeared in Shetland and Grantchester. He's also played the role of the England World Cup winning skipper Bobby Moore. Probably the closest a Scotsman's ever going to get to having his hands on that trophy. You'll soon see him on the silver screen playing Robert the Bruce's brother Neil in Outlaw King, a story in which Scotland do actually win something. Yeah, we're delighted he's travelled to be with us tonight from London, so please welcome Lorne MacFadyen. Hello, hello. You having a good night? Good, good. It's great to see so many people taking opportunities that are presented to them and not just waiting for them to come around. FilmG offers a great opportunity for that. But the next category, these people haven't even waited for a proper camera to come around. This next category is Best Mobile Short. Here are the nominations. Fàilte dhan Jungle, beathaichean na Gàidhlig, le Ross Christie. Hyena alpha male. Ceum Dub le Iain MacMhuilinn. An An Fhìrinn mu dheidhinn Gerd le Peggy May Chappell. Tha Gillies Camara a' smaoineachadh gu bheil fuireach le Gerd nam beatha agus bhith sona gu leòr. Agus tha e a' coinneachadh daoine a tha gan tuigsinn ann an dòigh, tha mi a' smaoineachadh. Ok, ciamar a bha an t-seachdain agaibh a-raoir? Uabhasach. And the award for Best Mobile Short goes to Came Dub. Ian Wilson. Oh, well, well, well. Second time lucky, eh? Eh? Well, dìreach taing mhòr ris a h-uile duine a-nochd, is dìreach taing mhòr ri FilmG air oidhche sònraichte a chur air dòigh a-nochd, is cha bhi am video seo càil às aon na dìon. Cha robh mise ach an amadan gòrach a bha deònach gabhail pàirt ann, so, ma tha thu ag èisteachd, Iain, math dha-rìribh. Uill, meal do naidheachd. Agus ma tha thu a' coimhead air an live stream bho Honolulu, aloha, Iain, nach tu tha fortanach. Agus tha taing cuideachd gu Lauren airson a bhith còmhla rinn a-nochd. Tha duais ùr againn a-nis airson stiùiriche gnìomhachais as fheàrr. Tha seo airson am film bho chuideigin bho aois 30 bliadhna a tha mar-thà ag obair sa ghnìomhachas. Tha Alba Chruthachail a' maoineachadh an duais seo. Agus a bharrachd air seo, bidh am film air a shealltainn mar phàirt den Scottish Competition aig an Glasgow Short Film Festival. Airson an duais seo a thoirt seachad, tha fear air a bhith na charaid dlùth do FilmG bhon fhìor thoiseach. Tha e air a bhith air cùlaibh iomadh gàire air iomadh aodann, tha mi a' creids, anns an rùm a tha seo agus a bharrachd. Please give a warm FilmG welcome to BAFTA award-winning comedy director Michael Hines. Feasgar math a h-uile duine agus tapadh leibh MG Alba airson iarraidh orm a bhith còmhla ribh a-nochd. And thank you to Murdo for letting me get that away. It's a great honour to present the inaugural Best Industry Director Award. I'm worried about this falling over, so I'm just going to cling on to it. And I'm delighted to be here tonight. I've been lucky enough to be associated in some form or another with FilmG over the last 8 of its 10 years. Happy birthday, by the way. And over that time, I've seen FilmG grow not just in popularity, but also in stature. And so I think for it to invite and involve those working in the industry is a sign of confidence in itself. And it's not just important, but also vital that FilmG takes itself seriously, because then the industry will sit up and take note of it, and then that can only raise the prestige of the competition and the quality of the entries. For me, FilmG is a brilliant thing. It's a unique outlet for Gaelic storytelling in the visual medium that anyone and everyone should and can take part in, and long may it continue. So to the awards, the following super talented, not jealous at all directors have been shortlisted for Best Industry Director. Shona Herre Eòlasta. Rachel Ellen NicAoidh airson Gin gu Leòr. Seo an seo a bhios spiorad a' tighinn suas, bidh e a' fàs fuar, dol na uisge a-rithist, agus an uair sin bidh e a' dòrtadh a-mach an seo, agus an uair sin bidh sin a' dol sìos gu na tancaichean. Vicky Kilgour airson Amas na Bliadhn' Ùire. Sports bra. Cuir ort aodach freagarrach. John Murdo MacAmhlaigh airson mar a thachair do dh'fhear a sguir a dhol dhan eaglais. Ùrnaigh a h-uile latha dha bheatha san t-searmon 's a' dol dhan eaglais. An t-soisgeul a rèir Mhata aig a' 5mh caibideil agus bhon 14mh earrann. Gum b' ann mar sin a ghealltas chuir solas an latha air dhaoine, chum gum faiceadh iad gur And I'm delighted to announce that the winner is John Murdo Macaulay. Oh man, taing mhòr gu FilmG agus MG Alba airson cur an co-fharpais seo air dòigh. I'd just like to say I've been very fortunate to get the opportunity to be a trainee director on Bannan for the last two seasons, and I've learnt a great deal. So there's a few people I'd like to thank because of that. Chris Young and Sarah Jane Campbell from Young Films, Bill MacLeod, and of course my own boss, Angus Mackay, who's at home tonight, but I hope he's watching. So thank you to all these people, because if it wasn't for them, I definitely wouldn't be standing here tonight. Oidhche mhath agus taing mhòr a-rithist. Cheers. Uill, 's math a rinn thu, John Murdo, agus gu dearbh fhèin, tha e math d' fhaicinn air ais air an àrd-ùrlar. Nise, tha mi duilich ach tha sinn air a leigeil a-mach an siud am measg an fheadhainn a tha a-muigh an siud. Càit a bheil e? Nèill Iain. Bòrd Ali C. Agus tha mi glan air mo dhòigh gu bheil an t-amadan gòrach, a bha gòrach gu leòr pàirteagail anns an fhilm a bha sin còmhla riumsa an seo. An toiseach, Meal do Naidheachd, cò ris a bha e a' faireachdainn a bhith a' faighinn duais FilmG a tha nad làmhan a shin? Oh, taing mhòr, taing mhòr. Well, dìreach, tha mi delighted, delighted. Yeah, yeah. Agus innis dhuinn beagan mu dheidhinn Came Dub, ma-thà. Dè th' ann? Came Dub, well, tha mi a' smaoineachadh gur e step up from kind of Honey G spoof a bha againn a-raoir. So, tha Came Dub, well, the next step, yeah, yeah. Agus bha a h-uile duine a' faighneachd a-nochd am measg iad fhèin, ciamar a tha na caoraich? Na caoraich, well, tha feum agam a thoirt taing bheag ri Blondie ann an Sgìreachd, ann an Stafainn, airson caoraich a chruinneachadh a-steach airson mi fhìn, so. Mura bheil sibh air am film fhaicinn slàn, bidh e fhaicinn, is gus an uair sin bidh rud a thuirt mi an-sin a' dèanamh ciall. Bha e a' coimhead gu math cofhurtail, feumaidh mi ràdh. Agus Iain, càit a bheil e? Oidhche cho spaideil ris a seo, cha do bhodraich e nochdadh. Oh, Iain, truaghan bochd, eh? Well, tha esan ann an Honolulu, tha mi a' smaoineachadh, sipping on a piña colada somewhere. Cha bhi e cho beothail 's a th' againn an seo a-nochd, tha mi a' smaointinn. Ach, Iain, ma tha thu gar coimhead air a' chraoladh beò air an eadar-lìon, tha sinn an dòchas gu bheil thu gu math. Cuideachd còmhla rinn, tha do theaghlach an seo còmhla rinn cuideachd. Seo do phiuthar, ciamar a tha sibh a-nochd? Ò, tha mi gu dòigheil. I know tha mi an seo co-dhiù, ach tha mi cho pròiseil le Alasdair 's Iain. Yeah, rinn iad cho, cho math, tha mi dìreach cho pròiseil annad. Agus tha Dad an seo cuideachd, sgaradh air aodann, dè do bheachd ma-thà? Ò, tha mi ceàrr beagan eagal ann a h-uile càil a bh' ann, tha, ach chan eil math, ach chan eil fhios agam, craicte air an ceann a tuath an eilein, tha, beag leat uile, gu mar seo idir, ach. Well, is math a rinn sibh le chèile, agus bha iad ag ràdh an-uiridh nach robh, gun robh an t-Eilean Sgitheanach loma-làn, agus a-nochd tha mi a' smaointinn nach eil duine beò air fhàgail às an eilean, is gus a h-uile duine còmhla rinn an seo. Agus dìreach mus crìochnaich sinn ma-thà, coltach, bha teachdaireachd agad do chuideigin, nach robh? Dè bha sin? Bha teachdaireachd agad, shout out, mar a thuirt thu fhèin. Oh, shout, oh, dìreach airson Lachlann Bheag, Lachlann Goa, ann an Clachan, ann an Stafainn, number one fan, yes, yeah, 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 dìreach, thalla gu leabaidh an-dràsta. Well, meal do naidheachd a-rithist agus tha sinn a' coimhead air adhart ri ge brith dè nochdas an ath-bhliadhna agus 's math a rinn sibh le chèile. Ceart ma-thà, air ais thugad fhèin, Fiona. Nach 's nach fuirich e mu dheidhinn sin. Cus ghlaineachan air a' bhòrd an sin. Abair duais a tha air a dhìon oirbh am buannaicheadh greis gnìomhachais aig companaidh riochdachaidh air a' Ghàidhealtachd no anns na h-Eileanan, far am faigh iad eòlas a bharrachd air a bhith a' cruthachadh phrògraman agus gu dearbh air saoghal nam meadhanan. Tha an duais seo airson stiùiriche ùr as fheàrr agus tha Iomairt na Gàidhealtachd agus nan Eilean a' toirt taic airson an duais seo. Our next guests are a well-travelled pair, bringing us stories from all corners of Scotland and indeed all over Europe. They're always on the go, and we're lucky to have them both here in the same place at the same time tonight. Please welcome Anne London and Darren Ling. An seo, seo a-nis duais airson an stiùiriche ùr as fheàrr. Chan eil e uaireannan nàdarra sam bith dhomh fhèin 's do Anne a bhith 's dòcha a' moladh stiùirichean, 's tha sinn ag obair leotha an-còmhnaidh, agus chan eil sinn an-còmhnaidh ag aontachadh air na rudan a bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn ag aontachadh air cho cudromach 's a tha an obair a tha iad a' dèanamh, tha iad a' dèanamh cinnteach gu bheil na dealbhan air an tarraing math, gu bheil iad a' cur ri chèile math, agus gu bheil a h-uile duine a' gabhail pàirt anns an rud a tha thu a' dèanamh, an e film a th' ann, no an e pìos television a th' ann no dè, tha, gum bi daoine comhartail agus toilichte. Cha bhi sinn ag aontachadh ge-tà airson 's e seòrsa de diva a th' ann an Darren, tha mi a' smaoineachadh gun aithnich sibh e. 'S e tlachd a th' ann a bhith còmhla ribh a-nochd agus bu mhath leam taing a thoirt do FilmG airson cuireadh a thoirt thugainn a thighinn a bhith còmhla ribh airson oidhche gu math sònraichte agus sibh a' comharrachadh 10 bliadhna, agus chan e a-mhàin airson cuirm air leth ach airson co-fharpais air leth aon uair eile, agus tha sinn a' dol a thoirt sùil an-dràsta air a' gheàrr-liosta airson Most Promising New Director, HIE. Peggy May Chappell, airson An Fhìrinn mu dheidhinn Gerd. Tha mi a' smaoineachadh air mo Gherd fad na h-ùine, a h-uile mionaid, nuair a tha mi a' seopadh, no a-mach còmhla ri mo charaidean, a h-uile àite, tha mi an-còmhnaidh a' faireachdainn eadar-dhealaichte. Danielle NicLeòid, airson Bho Clach gu Clach. Tha e cudromach fad na h-ùine, agus tha e a' dèanamh an làitheil agam fada nas goirid na chleachd iad a bhith. Tha sinn a' feuchainn cumail a h-uile duine dòigheil. Tha mise gu math dòigheil a' dèanamh sin dhaibhsan, an nòs leibhsan dòigheil leis an obair a tha mise a' dèanamh dhaibhsan. Lana Pheutan, airson Còig Puing a Trì. Bidh iad a' magadh ort. Tha mi coma. Tha daoine a' coimhead ort. Chan eil iad. Tha iad uile a' coimhead ort. Tha iad a' coimhead ortsa, Katie, tha thu gad nàrachadh fhèin. 'S tusa a tha gam nàrachadh-sa. Fàg Mam is Dad mus faigh thu thairis air seo. Cha bhi iadsan cho reusanta 's a tha mise. Agus tha an duais a' dol gu Danielle NicLeòid airson Bho Chlach gu Clach. Yeah, tapadh leibh a-rithist. Thank you, FilmG, again for giving newbies the opportunity to put their work out. And all you need is yourself and a camera or yourself and a mobile phone. So yeah, there's no excuses. So, tapadh leibh a-rithist. Hi. Hello. O, uill, ma-thà, is math a rinn Danielle sin a-rithist, film snog dha-rìribh a rinn i. Agus dè mu dheidhinn a-nis, farpais againn fhìn. An t-àm ann innse dhuibh cò bhuannaich an duais Instagram againn airson an dùrachd as fheàrr. Agus tha an t-ainm agadsa, a Nèill. Anna, mìle taing dhan a h-uile duine a ghabh pàirt. Many thanks for everyone who took the time to enter the competition this evening, and it's time to announce the winner of our Instagram competition. We don't have to say Instagram anymore. And this is for the best or most creative birthday wish, and the winner will be the lucky owner of a smartphone projector. Pop it on your phone and binge watch FilmGs or An Là or Farpais Chon Chaorach air a' chanal. I hear it's very good. Rud sam bith a thogras sibh fhèin. Now, if you are the lucky winner, fuirich far a bheil sibh, don't be coming up here. Someone from sgioba FilmG will come and find you, I promise. Sin e, nach e? Sin deiseil? Siud. A drum roll, I think, is appropriate. It still sounds like a stuck record, doesn't it? Or a stuck CD. Co-dhiù, Emma NicLeòid 's a caraidean à Sgalpaigh, ach a tha a' fuireach ann an Dùn Èideann a-nis. Meal a' Bhruidhneach. A bheil againn shuas an sin, sin iad? Ò, tha iad seo, tha iad seo. Tha iad an seo, agus 's e sgrìobh iad, deagh oidhche, deagh chraic, deagh 10 bliadhna, agus air an dealbh 10 bliadhna sona, which means happy 10 years, and looking forward to another 10. Emma, càit a bheil thu fhèin 's do charaidean? Càit a bheil sibh an seo? Tha sinn. 'S math a rinn sibh. Ò, Meal a' Bhruidhneach, math fhèin. Bidh cuideigin còmhla ribh dìreach ann an diog. Uill, a-nis, tha sinn a' tionndadh gu duais airson cluich as fheàrr a th' air a bhuannachadh le Young Films. And to present this award, please welcome to the stage two Scottish legends in their own right. One is a star of BBC hit drama The A Word, but is probably best loved for his inspired creation, Gary Tank Commander. And the other is a man of many hats, but is now the go-to guy if you need a pipe fixed, maybe a shelf put up, or you need a camera crew rampaging through your house, eating all your biscuits. And I mean all the biscuits. Please stand to attention for Greg McHugh and Donnie MacLeòid. Hello! Nach eil seo, tha, abair thusa tàlant a-nochd, eh? Seo a-nochd, eh? A h-uile duine beulaibh camara, eh? Camera one, camera two, camara a-dhà. You get it, yeah? No, I'm not one for puns, eh? Co-dhiù, camara a-dhà, yeah? No, Gary, I believe you're one, you've got Gaelic yourself, bha thu ag ràdh. Tha gu dearbh. Tha gu dearbh, eh? Greg, is that all you've got? I thought you had more than that, a bhalaich. Engine, tractor agus tank. Oh! Engine, tractor agus tank. Suas an rathad, sìos an rathad, fad an latha trang. Engine, tractor agus tank. Hey! Nach eil e èibhinn. Now that wasn't rehearsed, no? No. Right, Greg, you've got the first duais, have you? Yes. No, you. Yes, you, the tank, a bhalaich. All right, yeah. You never ever told me. I asked you earlier and you never got a chance to answer me. What was that? What it's like driving one of these tanks. Amazing. Agus brilliant. Hey! Thank you. Okay. I have the great honour of presenting the award for best performance. So let's have a look at the nominees. Là na Feudain, airson 5.3. Ach an-diugh, Diluain, a' chiad latha den t-seachdain, beag air bheag, tha mi a' cuimhneachadh orm fhìn. Sean MacLeòid, airson Mar a Thachair do Dh'fhear a Sguir a Dhol dhan Eaglais. Agus mas e constable no dè seòrsa duine a bha sa bhaile, chaidh a thigeadh innse dha mu dheidhinn. Tha fios gur e balaich òga a rinn e. Cumaidh sinne cluais ri claisneachd, agus cumaidh sibhse sùil gheur a-mach cuideachd. Cuiribh fios thugainn ma thachras a leithid a-rithist. Ceart? Ceart. Peggy May Chappell, airson An Fhìrinn mu dheidhinn Gerd. Right, no, tha mi airson a bhith nam aonar. an-diugh, tha mi a' faireachdainn mar nach bi mi sona chaidh. Ali C airson Ceum Dub. Uill, 's e seo, tha mi upgrade a dhèanamh ris a' charavan, yeah. Upgrade, good. Eh? Yes, dìreach, dìreach, yeah. Oh, sin e, sin e. Okay, and the winner is Lana Fattan, 5.3. Cheers, tapadh leibh. Tapadh leibh. Tha mi a' dol a ràdh rud beag ann am Beurla oir bha a h-uile duine a bha cuideachadh leis an fhilm seo, chan eil Gàidhlig aca uile. So I've got lots of thank yous to say to the wonderful friends who helped me make this film and who always, like, surprised me with their dedication and just excitement to get involved in FilmG. So Andrew Bilby, Andrew Weir, Claire Docherty, Alan Scott, Kirsten agus Shannon. Also to Iona Young, a bha na cuideachadh mhòr a thaobh camara. Gregor Mackay, who helped us out with music. You're all stars. Thank you so much. Tapadh leibh. No, you can't ask her out. Wait. Uill, 's math a rinn i. Agus air adhart a-nis chun an dà dhuais, tha na balaich a' fuireach còmhla rinn san fhear seo, film dràma no comedy as fheàrr. Back to you guys. Sin agad e, Greg. Yes, it must be the most difficult one to adjudicate, eh? Comedy agus dràma. It's a tough one. It's a tough one. Someone's got to win it, so let's do it. You've all right. Come on. Agus seo na duaisean, seo an geàrr-liosta airson comedy agus dràma as fheàrr. Mar a thachair do dh'fhear a sguir a dhol dhan eaglais le John Murdo MacAmhlaigh. Ach an ceann greis, shaoil leis gun robh duineigin eile còmhla ris. Thug e a cheann 's bha duine na sheasamh ri thaobh an sin. Latha math. 'S e. Tha thu a' leughadh a' Bhìobaill? Tha. 5.3 le Lana Pheutan. A' chiad latha a bha mi onarach. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. 5.3 beathannan a thòisich san diog seo. Ceum Dub le Iain MacIlleathain. Oh, stop, stop, oh, stop. Ah, èist, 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 èist. Seas an seo. Yep. Oh, taing, taing mhòr, yeah. Èist. Slàinte, slàinte. Oh, 's e, ainm an àire. Slàinte. Slàinte, èist. Càit an robh sinn? Agus cò bhuannaich? Mar a thachair don fhear a sguir a dhol dhan eaglais. John Murdo MacAmhlaigh. Thank you very much to FilmG and MG Alba again for the award, and the judges too. I'd like to first thank these guys behind me. If it weren't for them, my life would be very, very difficult. There's a few of the cast that weren't able to be here. Little Daniel, Ruairidh Roch, who I'm sure is watching at home, and Dul Liang as well, who is in the film. Yeah, I don't really know what to say other than thank you very much. So I'm just gonna end it there. Thanks. Good night. Many congratulations to John Murdo there and his crew, and of course, many tanks indeed to Gary and Donnie for being with us. I promise that's it. Agus duais eile, okay, okay. Duais eile a' dol gu John Murdo airson am film brèagha aige, agus aig an deireadh rinn e fhèin 's an sgioba obair cho tarraingeach leis an fhilm seo, an dà chuid leis an sgeulachd agus an dreach, tha mi a' smaointinn gu bheil e cho math gum bu chòir dhuinn sùil eile a thoirt air. Gu dearbh, ach an ath-rud, a John Murdo, feuch le tiotal rud beag nas giorra. Seo agad Mar a Thachair do Dh'Fhear an Sgùrr a Dhol dhan Eaglais. Duilich a ràdh. Bhithinn a' cluinntinn nam bhalach urramachadh air duine a bh' ann bho chionn fhada, agus thòisich an Cruthaighear air na bhalach òg, bhiodh e an-còmhnaidh a h-uile latha dha bheatha san t-searmon 's a' dol dhan eaglais. An t-soisgeul a rèir Mhata aig a' 5mh caibideil agus bhon an 14mh earrann. Gum b' ann mar sin a dhealraicheas gur solas an làthair dhaoine, chum gum faic iad gur deagh Agus bha e ùine mhòr bhliadhnaichean mar sin. Ach a' bhliadhna sa chaidh, dh'fhaodar e gun robh an t-arbhar ga ghoid às an iodhlann aige. Agus mas e constable no dè seòrsa duine a bha sa bhaile, chaidh e thuige ag innse dha mu dheidhinn. Tha fios gur e balaich òga a rinn e. Cumaidh sinne cluais ri claisneachd, agus cumaidh sibhse sùil gheur a-mach cuideachd. Cuiribh fios thugainn ma thachras a leithid a-rithist. Ceart? Ceart. Cheers. Tapadh leibh. Uill, chaidh e air ais 's rinn e mar a dh'iarr e agus bha e a' coimhead na h-iodhlainn a h-uile h-oidhche. An oidhche sa chaidh chunnaic e fear a' tighinn. 'S thòisich e a' slaodadh air cruach arbhair, 's rinn e a' ghealach an-àirde. Nuair a lìon e an teallach, ghabh e am falbh leis. Agus 's e ministear aige fhèin a bh' ann. Ò, chaidh e a-steach an taigh air ais, 's cha tuirt e facal ri duine, 's cha deach e faisg air an duine a dh'iarr air an duine eile a ghlacadh. Latha bho latha seachad, ach thàinig latha na Sàbaid. Agus bha na daoine eile a' dol dhan an t-searmon, 's bha esan na sheasamh aig an doras. Ceann greis thug e leis Bìoball 's ghabh e air falbh a-mach an gleann, agus thòisich e a' leughadh a' Bhìobaill. Ach an ceann greis, shaoil leis gun robh duineigin eile còmhla ris. Thog e a cheann 's bha duine na sheasamh ri thaobh an sin. Latha math. 'S e. Tha thu a' leughadh a' Bhìobaill? Tha. Carson nach eil thu san t-searmon? 'S mi dhan t-searmon tuilleadh. Chan eil sa mhinistear ach dearg fheàrlach is droch dhuine. Thugainn suas an gleann cuide rium. Dh'èirich e an-àirde 's dh'fhalbh iad suas. Nuair a bha iad faisg air a' ghleann an sin, dh'fhaodar e tart uabhasach a' tighinn air. Chrom e dhan a' ghleann 's dh'òl e reòthar às a' ghleann. An uisge sin math? Tha e glè mhath. An tèid thu suas an gleann bìdeag eile cuide rium? Thèid. Ghabh iad suas air an adhart an sin agus nuair a thàinig iad suas, bha each marbh anns an ghleann an sin agus fàileadh uabhasach a' tighinn dheth. Nach iongantach leatsa? Innis dhomh cho math 's a bha an uisge shìos an sin. Innis. Seall an àird a bha e a' tighinn. Tha na char gluaiste sin. Cha do ghabh mise càil a dhùil an uisge. Nuair a bha mise ag òl, bha e glè mhath. A bheil fhios agad, sin mar a tha an fhìrinn cuideachd, 's e soisgeul. Gus bith tu mu bhuineadh a-mach na cò às a thig i. 'S nach coma gur rud a bha thusa ag ràdh rium, uair an t-searmon. 'S chaidh an duine a bh' ann às a' chealg 's bha e na sheasamh na aonar air bruaich a' ghlinn. Chan eil mi a' cluinntinn aig na daoine. Nise, thuirt thu gun robh strainséar a chunnaic e, gun robh an t-uisge a' dol tron a' chairbh loighte. 'S e. Dè an sgeul, dè th' ann an cairbh? Cairbh, 's e, dead body. 'S e, dìreach. 'S e, dìreach. Sin am facal nach eil againn idir. 'S e clasach a chanas sinn air. Ah, tha sin an facal. 'S e. Uill, nach math a rinn iad, film dìreach sònraichte sin. Uill, sin agaibh e, duaisean FilmG seachad airson bliadhna eile gu mì-fhortanach. Tha e air a bhith na thlachd a bhith seo còmhla ribh air an 10mh bliadhna de dhuaisean FilmG, agus taing mhòr dhan a h-uile duine a ghabh pàirt am-bliadhna. 'S ann leibhse a tha an oidhche agus bu chòir dhuibh uile a bhith cho moiteil 's a tha sinne às an obair mhòr a tha sibh a' dèanamh. Bho chionn 10 bliadhna, chaidh FilmG a stèidheachadh dhuibhse, agus a-nis 10 bliadhna air adhart, tha e fhathast soirbheachail air sgàth 's na h-oidhirpean agaibhse. Agus tha sinn gu h-àraidh moiteil às an òigridh agus chan fhaca sibh a-nochd ach blasad de na filmichean as fheàrr. Bha an ìre cho àrd am-bliadhna 's gu bheil cuid ann nach d' fhuair fiù 's air a' gheàrr-liosta. Is mar sin, nuair a tha an cothrom agaibh, mholainn dhuibh sùil a thoirt air na filmichean air làrach-lìn FilmG nuair a tha mionaid agaibh. Sin agaibh filmg.co.uk. Nise, na tigeadh a dh'àite fhathast ge-tà, is tha pailteas ciùil againn dhuibh anns a' Bazaar Bar, còmhla ri Brìde Chaimbeul agus Innes White. Ach gu mì-fhortanach, bidh againn ri soraidh slàn fhàgail agaibhse a tha gar coimhead aig an taigh. Tha an craoladh beò againn air a thighinn gu crìoch. Tha sinn an dòchas gun do chòrd e ribh a bhith còmhla rinn a-nochd anns an Old Fruit Market ann an Glaschu. Yes, we're afraid we've run out of awards and it's time to say goodbye to the folks watching at home via the live stream. Thank you for logging on. Now log off.